Milanesa de pollo napolitana para que te la comas cuando te da la gana. Cogemos media pechuga de pollo y la vamos a abrir en filete. Le vamos a pegar unos golpecitos, una pizca de sal, un poquito de ajo en polvo, la pasamos por harina, por huevo batido y por pan rallado. La metemos a la piscina y la freímos bien. La sacamos para papel. Y ahora un poquito de salsa de tomate, unas hojitas de albahaca, se las añadimos al tomate casero, mezclamos bien y echamos tomate, mozzarella y a la freidora de aire o al horno a gratinar y solo falta zampar.